Tanel Hüpper. Keelatud kohas 1950. Budapest. Esimene hobutrammiliin hakkas Budapestis inimesi vedama aastal 1866. Esimene elektritramm hakkas seal sõitma aga 1887. aastal. Tallinna trammiliiklus avati aasta hiljem. Budapest sai teises maailmasõjas kõvasti kannatada ja paljud trammid ning elektriliinid hävisid. Paljud trammiliinid asendati trollibussidega, sest need on vähem lärmakad ja sooritavad pöördeid lihtsamini. Täna on Budapestis aga jälle väga trammisõbralik poliitika. Johanna Hoffmann. Tegelikult ma võtsin selle Wikipeediast.